א גוט יום טוב ליבע פריינט. מיין נאמען איז שארלאט גאלדשטיין, און איך האב דעם כבוד אייך פארצושטעלן סידאר בעלארסקי, וולאדימיר חייפץ, און אלע ארטיסטן וואס באטייליגן זיך אין דעם רייכן פראגראם וואס מיר האבן צוגעגרייט פאר אייך לכבוד פורים. ויהי בימי אחשורוש, הוא אחשורוש, המולך מהודו ועד כוש, 27 ומאה מדינה. בימים ההם כשבס המלך אחשורוש על כסא מלכותו אשר בשושן הבירה. חג פורים, חג פורים, חג גדול הוא ליהודים, מסכות, זמירות, ריקודים. ברשנים. בימי מרדכי ואסתר בשושן הבירה געווען צוריק מיט לאנגע יארן א שווארצע כמארע אנגעפארן כשעמד עליהם המן הרשע. ארויפגעווארפן דער עמלק א שרעק א בייזע אויף ישראל'ק. ביקש להרוג ולאבד, געוואלט אין איין טאג א שיינעם אפווישן גאנץ דעם קיום זיינעם, את כל היהודים אויך טף ונשים, דאס גאנצע הויז ושללם לבוז. מיט זיין פארמעגן זיך צוטיילן, און קיינער זאל דאס ניט דערציילן. ואתה ברחמיך הרבים, אוי גאטעניו מיט דיינע חסדים, האסט אידנס תפילות באלד דערהערט, דעם שונא'ס פלענער אלע צושטערט, אויף זיינע הויכע תליה דראנגען, מיט זיינע בנים אים געהאנגען. פרייט זיך דאס אידעלע, זינגט זיך א לידעלע, לויבט דיך גאטעניו ביז גאר. פרייט זיך דאס אידעלע, זינגט זיך א לידעלע, לויבט דיך גאטעניו ביז גאר. ליודעים הושענא רבה שמחה וששון, הושענא הושענא רבה שמחה וששון ויקר, הושענא רבה שמחה, הושענא ושמחה וששון ויקר. אייגלעך בליץ און בעקלעך פלאם, דאס היטל אויף א זייט, לויפט קליין משה'לע אהיים, יום-טוב'דיג פארשמייט, ער האט שלח מנות איינגעקויפט, צוויי צוקערלעך מיט בערד, פייגעלעך און טייבעלעך, א פישל און א פערד, גוט פורים, גוט פורים, גוט פורים. גוט פורים, גוט פורים, גוט פורים. פלוצלונג ערשט קליין חיימ'ל די טיר האט אויפגעמאכט, א גוט פורים משה'לע, שלח מנות דיר געבראכט. חיימ'ל מיין חבר'ל, איך האב א פיש פאר דיר, איך גיב דיר אויך די פייגעלעך, נאר דאס פערדל לאז איך מיר. גוט פורים, גוט פורים, גוט פורים. איך וועל אייך צוליב פורים דערציילן א מעשה'לע. דאס הייסט דערציילן דערציילט שלום עליכם, איך וועל עס אייך בלויז איבערגעבן. שלום עליכם'ס צוויי שלחמנות'ן. עס איז שוין לאנג לאנג אין כתרילעווקע נישט געווען אזא שענער אזא ווארעמער פורים. די זון האט געברענט און האט פאר פרי געלאזט דאס אייז. קליינע שלענגלדיגע ריטשקעלעך זענען געלאפן אויף דער גאס בארג אראפ און מיטגעטראגן מיט זיך ווי נאר עפעס א שפענדל, א שטרוי אדער א שטיקל פאפיר. אין סאמע אינמיטן דער שטאט, אין דער רעכטער געדעכטער בלאטע, זענען זיך געגאנגען צוויי מיידלעך. איינע א שווארצע מיט ברייטע געזונטע פלייצעס, די אנדערע א ווייסע, א קרענקליכע, קוים וואס זי זשיפעט נעבעך, מיט רויטע האר און א שפיציג נעזל. די ערשטע מיט גראבע פולקעס א בארוועסע, די צווייטע טראגט שיך, מישטיינס געזאגט, מיט א פאדעשווע וואס שלעפט זיך נאך און גיט אלעמאל א ליאסק און א קוויטש. גלויבט מיר, איידער אזעלכע שיך איז שוין בעסער בארוועס. ביידע מיידלעך הייסן נחמה, רופט מען זיי נחמה די רויטע און נחמה די שווארצע, און ביידע מיידלעך טראגן איבערגעדעקט מיט ווייסע סערוועטקעלעך, וואס טראגט מען אין פורים? שלח מנות'ן. טרעפן זיי זיך אינמיטן וועג און שטעלן זיך אפ. וואוהין גייסטו דאס נחמה'לע? פרעגט נחמה די שווארצע. וואס הייסט וואוהין איך גיי? זעהסט דאך אז איך טראג שלח מנות, און טראגן טראג איך טאקע צו אייך. אוי א קאמעדיע כ'לעבן, צולאכט זיך נחמה די שווארצע, און איך טראג צו אייך. זעצן זיי זיך אוועק ביידע נחמות אינמיטן וועג אויף א קלאץ, און נעמען זיך באטראכטן איינער ביי דער אנדערער די שלח מנות'ן. נחמה די רויטע האט געדינט ביי זעלדע ר' יאסעס. גענומען האט זי פינף האלבן קערבלעך פארן ווינטער מיט קליידן און שיכן. א קלייד מיט לאטעס און א פאר אויסגעקרימטע שיך. דער שלח מנות אבער וואס נחמה די רויטע האט געטראגן איז געווען זייער א רחבות'דיגער. עטליכע המן-טאשן אנגעדאפטשעוועט מיט מאן, און א צוקער לעקעכל וואס האט געהאט א ראזשינקע אריינגעשטעקט אין סאמע מיטן, און נאך און נאך אזוינע גוטע זאכן. נחמה די שווארצע האט געדינט ביי זלאטע ר' אייזיקס. זי האט שוין גענומען זעקס קערבלעך פארן ווינטער, נאר אן שיך. איז זי טאקע געגאנגען בארוועס. שיך וועט זי זיך מאכן אויף פסח, מיט הויכע אבצאסן, מיט קולקעס, און א ציצן קליידל מיט אובארקעלעך וועט זי זיך אויך מאכן. קאפל דער שוסטער וואס שדכנ'ט זיך צו מיר וועט אייננעמען א מיתה משונה. דער שלח מנות וואס נחמה די שווארצע האט געטראגן איז אויך געווען זייער א בכבוד'יגער, א גרויס שטיק שטרודל, צוויי צוקער לעקעכער, א האניג טייגל. זע נאר, איך בין עס מחויב אייך אויסצורעכענען אלץ, איר מעגט מיר גלויבן אויפן ווארט. דו ווייסט, זאגט נחמה די שווארצע צו נחמה די רויטע, אזוי באטראכטנדיג א המן-טאש, איך פארגין איר גארנישט, דער טייערער באלעבאסטע מיינע, צו קייען אזא המן-טאש אז קייען זאל זי שוין וואס איך ווייס. און איך וועל דיר זאגן דעם אמת, וועדליג איך האב נאך היינט אין מיין מויל נישט געהאט, וואלט איך אליין געווען א בעלן צו פארזוכן א המן-טאש. נו און איך, ענטפערט איר נחמה די רויטע, האב יא מיינסטו היינטיגן טאג געגעסן? נישט מער כח אויף דער באלעבאסטע אויף מיינער. דו ווילסט מיך פאלגן, צעטייל די המן-טאשן, וועלן מיר איבערכאפן ס'הארץ. ווי שטייט געשריבן אז שלח מנות'ן מוזן דווקא זיין מיט המן-טאשן? קראנק וועלן זיי זיין צוצונעמען אן המן-טאשן. אוי לאמיך שוין האבן אזא יאר ווי דו ביסט גערעכט, ענטפערט נחמה די שווארצע, און זי קייעט שוין איר חלק רוקט אויף ביידע באקן. נו און ניט, זאָגט נחמה די רויטע, פֿאַר דײַנע המן-טאַשן פֿון דײַן שלח-מנות קומט דיר אַ שטיק לעקעך פֿון מײַן שלח-מנות, ווײַל וועדליק מיר וועלן זיך דאָ אָננעמען פֿאַרן וועג פֿון די צוויי שיינע נגידיתטעס, מעג זי זײַן ווינציקער מיט אַ שטיק לעקעך און מער מיט אַ מכה. און זי שלינגט גאַנצע שטיקער לעקעך ווי אַ גאַנדז. זיי זענען אזוי פארטיפט די צוויי נחמות אז זיי באמערקן גארנישט ווי פון די צוויי שלח מנות'ן ווערט ווינציגער און ווינציגער און אז ס'איז שוין כמעט גארנישט געבליבן ביז נחמה די רויטע גיט זיך א כאפ און א געשריי אוי א מכה איז מיר! זע נאר נחמה'ניו וואס איז מיר געבליבן פונעם שלח מנות און ביי דיר איז נאך ווינציגער! נו שאַ, וואָס מאַכסטו אַזאַ טאַראַראַם, נאַרישע מויד? ס'איז בײַ זיי הײַנט אַ טאָג פֿון שלח-מנותן, זענען זיי אַזוי פֿאַרטאַראַראַמעוועט, זיי וועלן זיך אַפֿילו נישט אַרומקוקן. אויף ווי אַזוי זיי האָבן זיך אַרויסגעפּלאָנטערט ווילט איר וויסן? כאַפּט נישט, האָט געדולד, דאָס וועל איך אײַך דערציילן אין צווייטן טייל. יום פורים יום חג הוא לנו, במקהיל נשמח כולנו. אַ מלכּה די גאַנצע וועלט. הײַנט איז פּורים, מיר גייען פֿאַרשטעלט. הײַנט איז פּורים, מיר גייען פֿאַרשטעלט.